Panie. No oj, już tą kamerę. Bij szmatę! Gruby to z Zielonej Góry są. No! Z Zielonej Góry kibole! Jojo! Skaż mu po głowie! Do tego McDonalda. No czekaj, bo Jojo z nami Trzeba chce iść. kurwę zabić! Nie, bo ja tam jestem. Ale w drugiej części jest tylko gruby. Nie, ale ja tam jestem, nie Nie, psuj tego. nie, bo jak ty odszedłeś, to ja włączyłem kamerę, potem dopiero włączyłem. Dobra, najebałem. Nie no, pan jeszcze kurwa oddycha!